Non manco star tonet, perchè sono un pirda Ecco Siamo su Youtube Allora, cosa scegliamo? Quanti speck c'è? Non sta, non sta lei Di solito Ah ok Nooo, nooo Soglieri, perchè sta qui? No, no, già non va bene Perchè sta un ticchi? Bro io con gli altri non ti faccio le chicche che faccio con lei Eh Ti facevo il devasto con lei E io sono visto il cavolo che dicevi bene O un proprio pazzesco e una buone Su, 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 the special special Ma quello doggia, guarda E' l'altro assassino Se mi prende gente abbiamo perso Se mi prende gente abbiamo perso Piccolo, piccolo, dai Ok Ah ok Sta bene Ma non lo so asare Fenix Ma non lo so asare Fenix? E' che lo sbocca Ok Sì, so usare Fenix, ma si usare molto meglio Reina Non ho capito perchè lei sta impiccata Fa niente Eh, fa niente Eh, può darsi che la prendiamo perchè non lo uso Sono io imbattato oggi Beh, lui è quasi gold Quindi dovresti lasciarlo anche quelli che... Vabbè, capito No, no, io sono gold Io sono gold 2 Vabbè Io le faccio con Reina 30 kill Una volta l'ho fatta 39 con Killjoy in una partita Vabbè, 39 con Killjoy in una partita Oh, guarda la mia carriera Il mio record di kill è 48 con Fenix Ti giuro, vabbè, con Fenix Ho facevo A2 Madonna Io ho fatto due Ace di fila, ho fatto No, ho fatto fare 60 Eravamo Viponi erano Ma non erano Viponi Era sento che... Madonna Non so cosa è successo Ero aero on fire quei giorni lì Ero imbattato No, no, sotto Fenix Ho fatto due Ace di fila Poi tutto il resto quadruple Sì, anch'io sono così Se parto con un Ace Al 300% c'è una quadrupla O una tripla Infatti io La volta che sono arrivato a gold 2 Tipo Ero silver 3 con 90 punti, no? Ha fatto un assalto spike Primo round Ace con Vip Valosh Valosh Madonna, mi sono Blocco visione Visione bloccata Dammi, il lami se riesci Il lami se riesci, sono morto io Settimi testi, sì Sì Grazie Cosa? Come questo qua già cominciano a morire eh Preso 78 Elfer di Apexec Ricarico Ricarico 200 di ping 200 di ping C'è qualcuno Ho tornato a basso con ping Rotiamo, rotiamo, rotiamo Eh, no, no, no Sì, ruota, ruota, ruota E' pulito dietro? E' pulito dietro? No, non c'è nessuno dietro Uno pare il culo dietro 130 di ping Raga Dammi la spike, dammi la spike se riesci Ok No, regalmo che vieni tutto sto ping Mo Atleta che lo da mettermo Ok Stammo bene E' audio E' audio Piper è il video Il video 800 di ping Ragazzi Sì, sì, tranquillo Tranquillo Non riesco a calcolare Non fare, non correre, non correre Eh, no, stava rifusando Eh, no, stava rifusando Ce ne erano in 4 erano Raga, raga, mo che è sto ping Io sono tempo su 40 di ping, mo che è Ma sì, proviamo per l'ambi Eh, beh, raga, io vado scusate Buon game, bella casa, ciao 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 Primo game per nabbie, insomma, ma che è, eh, sì Loro avranno comprato, quindi quel che questo è perso No, no, non ho detto Beh, doveva giocarselo bene, visto che abbiamo perso il primo round è difficile Andiamo a parola Andate b Non cado mai non volgere Certo No, no Devi pushare Se una reina L'attacco pure Però non devi morire Il là si riesce Si è staccato Blocco visione Eccola C'è la sky, mi sa No, c'è la jet, il phantom C'è la jet, il phantom C'è la jet, ma visto, ma visto, ma visto, ma visto Ma visto, ma visto Vorrei dare un po' moriria È morta jet, praticamente Game Oh, ma tutti i mortali tra Ok Eh ragazzi, sono morto fuori io Visione bloccata Una mano Vabbè, non morire Vabbè, non morire Vai per non me morire Vai, bro Vai, bro Vai, bro Vai, bro Vai, bro Vai per un certo punto non me moriva più Madonna Gli ho fottuto il phantom Ah, jet Che culo che Tipo, io sono nato su kitchen Sono morti E la diretta di schiena L'ho hittata Madonna che culo che ho preso il phantom Quindi potrebbe essere un'ottima occasione Madonna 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 che culato Per fortuna non sto più salendo col phantom Quindi Che culato che sono stato Madonna Andiamo b, andiamo b, andiamo b, andiamo b Perfetto Chi che mi ha detto nice nice Chi che me l'aveva detto Boh Vabbè Ma io li ha mutati Ah, perché? Ricarico Blocco visione Occhio No, merda Sì, è con l'anca, ragazzi Nooo 70 Gli ho fatto 70 È morta, eh Beh, via lui, via lui Guarda avanti l'arco Guarda avanti l'arco Nooo Omen Ho fatto una cazzata Omen via Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Oh, chi l'è dietro? Chi l'è dietro? L'ultimo giocatore Ares NB Nesterà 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 Un po' sotto phantom Caso Bello Ho aperto l'attenzione Allora Ricchiere? Non so questa cosa Dateni qualcosa Grazie Ricarico No, aspetta Ferma Cosa è? Fermo, fermo Dateni qualcosa Mi serve Grazie Grazie Riccardo Perché se no non ha soldi per dopo Capito Dovrei fare ecco adesso Io tu la fa ecco Sai che c'è vado ecco Vado ecco Vado ecco Vado ecco No, perché? Vabbè Sì, è una arma serviva adesso Sta sempre rena laggiore Corri dai piedi Mi la prendo qua lecce Vado ecco lecce all'arma Cazzo Spike a terra 125 io ho fatta rena Cazzo Non si è curato dai C'è pure la ultide eh Eh, come faccio? Mi dicevo te Arriva poi Ma come non l'ho plantato Ma come da mid? Dai Sono sulle vostre tracce Mid draga Una mid Guardalo là Guardalo là Mec mec Eccoti Ultimo giocatore rimasto Senza rancore Ma questa ancora più scemo da qualcun lato Mannaggia Ma lì non la paga Non c'ho satana contro sti Sti cambo Aspettate che c'è Dammi, dammi qua E' il mio ping che non ci sta dando una mano Dai Grazie Guardate adesso quanto ce n'ho Ricarico Ce n'hai qua 36 No, era arrivato a 130 Era arrivato Ogni tanto Ma in questa mappa mi lagga Io non so se mi vuoi Ricarico Ho una lancia all'uccello Attenzione Un cane Riparo in arrivo Va bene Dai però L'ho pure detto Ricarico Ricarico Di qua per adesso Di qua per adesso Ditto non è finito Io roterei eh Rotate, rotate, rotate Don't dive, please I don't dive, rotate Niente Niente C'è una mano Visione bloccata Merda Non ce ne sono qua eh Merda Un po' med Un po' bled Un po' bled Un po' bled Ma No vaffanculo dai Dai vaffanculo dai Sì Belli gli edge da casa Belli Che sensazione Ultimo giocatore rimasto Spike a terra in A Trenta secondi rimasto Vabbè C'era Viper lì che mi ha fatto edge Ho detto ma culo di la madonna Baccatroia Ma no culo basta Dai a me il tuo phantom Dai a me il tuo phantom Dai a me il tuo phantom Datemi qualcosa Grazie Ragazzi l'avete visto però Pichiamo fast Pichiamo fast Pichiamo fast Pichiamo fast Ult entriamo Vieni con noi Reina Io sto a scudo leggero e bulldog Flash entriamo ok No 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 che stai Sto buono Ma raga sicuramente che sta Ci sta cosa qua eh Rigo Blocco visione Guardate qua Cento vai per cazzo Non morire ma va Non morire ma va Vai che a terra L'ultimo giocatore rimasto Vai per lo Vai per lo E c'ha pure cune Basta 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 Andiamo a combattere Tiro fuori la potenza del super caso ma Perché se eriamo a quattro vittorie è quasi stato un botto bene No Poi fa veramente cagare a spruzzo Vabbè è vero Perché c'hanno un cuore della madonna e una mappa ha soltanto difeso No sanno giocare gli altri Ci hanno scudo L'unica che sta giocare abbastanza bene di lei reina Non lo so subito Buoni Cerchiamo da una caccia Se facciamo che morire Se facciamo che morire Blocco visione Vabbè Capisci molto bene eh Sono sulle vostre tracce Bravo Ti giuro Per tenere ciò Mamma Capo Questo ha sprecato l'ultimo se vedi eh Quaranta è lì sopra Sta scendendo Bravi Mi stava in me Can you give me your phantom Cypher please Vado avanti io Can you give me your phantom please Cypher Adesso abbiamo i miei soldi no no Mi do Mi serve I don't have money Comprate per lui Comprate per lui Comprate per lui Comprate per lui Ma io so Cioè te ne avevi messo te ne Ok Andiamo via andiamo viva Ricarico Sarò il loro incubo Ma sento che con jet È l'unica roba che non so Giare benissimo da ulti È l'unica roba che Ricarico Sessione bloccata Ma guarda Ma perché Stai saltando ragazzi Guarda la mia Nella sopra Ci siete voi E fa il ci sotto a me Vabbè No non devi fare Vietra dietro Vietra dietro Vietra dietro Vietra dietro Sì sì Se l'è fatta dietro Quanto c'è la ultita Vietra dietro Vietra in Mi sono Vietra dietro Vietra dietro Vietra dietro a con gli angoli mura e planta mette un recano no no vado dietro hanno trovato il mio cavo gabbia sta bene ragazzi ma anche psicologico mi voglio farvi grazie sto restituendo però cioè dai però te hai preso Reina su eh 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 beh appunto mi ha preso Reina ci vado il tempo al tempo ci sta cagliando coso? la cypher eh? ma sai che paro che i premi saranno smash voglio vedere la verità sto là sopra la picco eh stanno qua che scena sono sportato il muro dopo dopo il lami si riesce sempre qua dietro penso giriamo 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 40 regalo ma perché se è B infatti scusami eh vai e taglia una mano veloce no porco spike a terra dove si ne sfondano sta back side eh tutto e due ma pure un altro pure un altro mi sta sta dietro quel coso sotto sotto va dietro 30 secondi rimasti partita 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 è un posto libero si si aspetti si 144 no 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 Boh se vuoi così o che cosa ho No, no, I want your... The Oni You got the Oni, Cypher I'm dropping Te lato te? Chi l'ha dato? Te lato te Reina? Vieni qua Reina, vieni qua Reina Devi andare in A, non... Ma perchè fatti stand-up B? No, no, che c**o che c'ha Spike a terra Reina Hola Spike Cioè camminate ma poi se ne è ciò da così lontano Va bene amore Rotiamo, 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 rotiamo Visione bloccata Blocco la visione Temetemi Utilizzate la mano Utilizzate la mano Non qui, non qui Vabbè C'è la ulti, eh Come metti gli armati Torpo, uno setto, uno setto Sono sulle vostre tracce Dentro sono, bravo Ultimo giocatore rimasto ULTIMO GIOCATORE RIMASTO RAGAZZI! Sarà dei chiusa Vabbè Ma non l'ho già Porca puttana Come si fa a morire così? E' fatto anche 139 Una... Una Sky 7 a 3 Non recuperiamo male questo Beh, non è vero Non è detto Mi serve Can I have your phantom Sai fa? Mi serve Grazie Però, cioè Vabbè Andiamo B sto round, va? Nera una volta E stavolta però faccio B Sì Ricarico Andate vado mid io Stavo qua Stavolta Stavolta Ok Cyper, Cyper WTF No, no Blocco visione Bucci da ciecato Spike a terra in B Mora Ero straccecato Eh, ma non puoi bucciare da ciecato Mi fa fermo Non ucciderai i miei adoe Mi metto il muro, vai Muro alzato Stavolta Stavolta Il muro Non so Non so Fai piazzata Stavolta Stavolta Non so Non so Sta qua da me Zipina ci vuoi Eh Ficletta Sage, mi potresti dire che mi hai fatto a mettere quando uccidi qualcuno che parla X e non il teschio? posso comprarvi posso comprarvi ma c'era l'inglese il gioco e mette contenuti per molti c'è sicuramente la mia spazio la caccia inizio l'occhio la mattata e voli nel ciocco il rezzo non ce l'ho io cazzo ma rega boni perché fermo c'è un napole 105 arena curata si parezza vabbè perdere così il round riposa perdere così però non vabbè non sei stanfica te prego devo testare un altro ma rega credo di aver trovato un nuovo spot per le granate di kg si sta nino sta nino 90 90 su 100 la moto di prodotti no da dove piccare commessi picco deve ficare anche lui no che uno picca l'altri 9 però quello che vorrei di io non voglio non bisogna franca o non bisogna affrancare con con sti sti rank qua non bisogna mai franca e poi che sta diventa più difficile perché siamo noi che deve mandare push ma donna o ne sono che lato uno all'inizio mi sono schierato sky ha fatto è perché mi ero messo tipo qui sopra per poi sparargli davanti poi pure ovvero non è che non è che non è che sta soltanto ok sono in asolino solino e vorrei come uccisa uccisa manca un solo nemico e guanita saika terra in adesso uno di voi che va in a bici su rena mai turina o men come comunque stiamo a fare ok rina sta a fare di tutto il coso da fare anche si appunto no perché oggetta l'usato sempre poche volte ma pure testa a giocare c'è 14 gil guarda 10 assist io stanno qua c'è la pizza giulia ultima non pronta anche da fight spike a terra in b ad shot perché devi da una mano va bene vengo giulia rega però dai costate su un appunto il buono non sono anch'io quest'anno tu vai giulia mangiare l'interno ma guarda come si gioca qua se provano a fare scherzi me la vedrò io che mi chiede mi ha fatto un sacco datemi qualcosa dirmi dirmi mi serve grazie di solito 20 chi le faccio eh di solito 20 le faccio eh di solito questo è perché hai fatto un'acqua eh qua non ho secco il bronzo 3 è easy a fare con il bronzo 3 ma non riesco a farne con i miei sono due modi sono due modi sono mid ragazzi hanno messo pure il muro mid cazzo uno sta a mid l'ho visto no sono due qua sotto porca puttano cazzo mid ci sta a un pochino mid omen madonna guarda sono le vostre trance non sono le vostre trance non sono le vostre trance vabbè che panna menaga spike piazzata guarda di cypher fuori dal mondo cypher non poteva fa nulla è questo qua che omen you have the four kids you go in the map what the fuck come with me ehi bra fuck you're family fuck you're mom fuck you're uncle fuck you get off come avec bieche 4k iam dick vabbè matt what the fuck is 4k for decades come si va sarà divertente yo tero un po si quitto ce cazzo sei analisti fine Sì, sì, devo No, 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 non t'asseggi Sono qua Dai Mi ha proprio flashato in pieno questo Stai che stanno da plantare Abbiamo uno sopra Ok Manca di che non sto a giocare Perché 12, 12, 10 Insieme li seppelliremo C'è appunto andare di odine un po' Però Te l'ho comprato, te l'ho comprato E' l'unico modo per recuperare No, anche col bando Basta di fare one up Però vai, usa l'odine Diciamo che stiamo giocando 6 contro 4 No, bb, cambia Tu stai mid Muraki c'è, Muraki c'è Stanno anche loro di odine Partita Arrivo, arrivo, arrivo Ma come lo metti Morti, morti Una heal, una heal Vieni qua, vieni qua Grazie Te la fai che ce l'abbiamo qua Non ucciderai i miei alleati 96 a Sky No, regà Non l'ho fatto Sì, dai L'ultimo giocatore rimasto 140 al jet Bro, homo Non la pusha io con Sage Vai, bro Shut the fuck up I don't kill anything Bro Mutali, mutali, mutali Io l'ho mutati, mutali Vento, mostrami dove andare Non sento un cazzo Non sento Me lo facevo Me lo facevo Me lo facevo Me lo facevo, cazzo Mi ho fatto 31 alla Sky Get out Get out, homo Fucking shit Go FK Prego, le muta Sto non giocando male L'ho mutato, l'ho mutato Non stavo sento parlando a caso Non mi staranno neanche rispondendo Le ombre vagano Finta, le bani Di nuovo qua Odimid Resta, se riesci Resta, mi si riesci Resta, mi si riesci Aspetta, fai da Tu stai Occhio da mid Sì, è questo Sono sulle vostre tracce Oh, che cover E' uno, viene da qua sotto E' uno hit L'altro sta mid Sta mid Lo dove fai? Dov'è, dov'è? Gli ho fatto 303, mid Ma vedi, vedi Ma cazzo spara L'ho colpito, eh Dove? Dietro, dietro, dietro Là Non piccarlo, non piccarlo Aspetta che planta Ultimo giocatore rimasto Porca troia, insieme Non mi fa lo stesso giro Sta là Eh, è là Da cosa ha sparato? E' lì adesso Sarà lì Perché era sopra La rampina lì sopra Cazzo Ce l'hai a sinistra Ce l'hai a sinistra Sta il plant Ok Non correre, non correre Lui dovevamo andare insieme Cazzo Non ho capito perché Sei andato da una parte Audio Ma non l'ho sparato Oh Raga No, non l'ho sparato No, non l'ho sparato No, c'è riscatto No, c'è riscatto Non l'ho sparato Sì, hai spartenato così Hai fatto così Non dì che sei colto Perché non sei colto Dai, ti prego Cioè, a parte di scherzi Non puoi, dai, ti prego Non puoi Vabbè, aspetta, aspetta Perché Anch'io sono gold Anch'io Giorni dove gioco Veramente male Sembro un ferro Ma che si ampicca Non è gold Stanno in a In a, in a, in a Ho chiuso Ok, c'è Sto arrivando Ma porca puttana Sapete stare in sight Reina Perché sei scappata via Come un coglione Regà, io sto Ma non c'è soldi Ma me la c'è da solo Reina, cazzo Ma la c'è da solo lì Ero lì Io ero lì in sight Sono morto da sight No, sei morto qui dietro tu, vecchio No, ero Ero dove c'è Screen, lì Vabbè, cazzo Qui, qui sono morto Sotto Bro, la ragà Why you dead Dai, vaffanculo Vittoria degli attaccanti Bro, reprena, reprena Se voglio qui ci sono A parte che odio a sta mappa non metto A casa tutta c'è a tutti Grazie